Again. Nine. Skip Candelaphy. Boy, boy. Over the young. Every They Saturday. want see me fall. See me Maten lo radio. sabi ka na barki prosensi. Olu they want see me fall. Maten lo sabi ka na barki prosensi. They want see me fall. Over the young. Maten lo sabi ka na barki prosensi. Olu they want see me fall. Maten lo sabi ka na barki prosenja. Barki prosensu apagara season disi ade wan pisetere ane baite want ouro yaripsa new yari brokokong matei luko zijn grond tapo da je vier tak apagara san ne wanik ba mana moro bigi pagara season tore tak jasa boy saranan tori saranan sma etak den sani. We hebben het over de Surinaamse artiesten en getalenteerde personen. Soms is het niet iemand die komt rappen of iets zingt of comedy doet of een MC is of wat dan ook. Maar ook wel iemand anders die andersoortige talenten heeft te demonstreren. En dat weet je, omdat de mensen die we hier brengen over het algemeen wel de bekende zijn. En soms komen er ook weer andere waarvan we zien van no, potentie dape, we meka kong. En zo lezen we bige chara man kon usap tak am lepi gwemoro. Maar ina lepi sa o lepi gwemoro ala sana benteng. Want je prana siri tide. Iwana gro tide. Au bigi gro. Maar no bigi one thing. Maar zo lezen je op trouwan die bigi ba. Maar ete ino beyere san if denken de want ida die safe grond tapu. Amana tra safe grond tapu mande. Maar gelukkig hebben we social media en showcon media die de boel dichter bij elkaar brengt. Zo gaat dat. Wie hebben we vandaag? In opdracht van Olu Essence. Parfums om u tegen te zeggen. Kosa! Olu they want see me fall. Maten lo sabi ka na barki prosensi. Isabatori voor zo'n boy toch? Maar isap tak de gangster gigger. Kosa boy van elkaar. Hoe deel brada? Ja, Alles man, cool? Ja, tuurlijk bro. Ai. Het gaat goed man. Tuurlijk, we zijn thuis sowieso, daar begint het. De warmte is er, de plooien op. Daar begin ik boengba en hoe gezond. Dus daar jaren op boengba. We mogen ook hier zijn bij Olu, dus alles begint al. Ja, dat begin ik. Ja, dat begin ik wel, hè? Het einde van de clip begin ik qua door, dus alles gaat komen. Ja. Onze danshaalartiest. Ja. Danshaal na Masani. Ai boy, Ja, kosa. Ai, toch. In Spanjool ook, cosa na ding. Cosa. Ding. Maar cosa van jou heeft weer een andere betekenis. Si, senor. Wat wil je dan zeggen? Hey, dat kan ik voor tabo jij. Hey, maar ze dan niet serveren. Ze dan niet begin trouwen begin foto. Ina wakaja da is den Kuban, Venezolan. Bro, zoveel. Haitian. Zoveel. Langs de weg, zoveel. Op die kleine brom zijn zo die scooters wat ze inhuren. Ik zie de hele tijd langskeuren. Ik zie de hele tijd langskeuren. Ik denk, zie je nou begin gewoon multiculturele de hele wereld. Ja, nog meer. Ja, mooi. Ik weet niet wat hun bedoelingen hier zijn, maar jullie weten dat. Maar als het positieve bedoelingen zijn, dan is het mooi om iedereen hebben in onze sweeties aan. En bij te halen toch? Wat er speelt, Suriname staat voor mengelmoes. Als je mij zou vragen, dus als ik in het buitenland ben en iemand mij zou vragen, waarvoor staat Suriname? Mengelmoes. Zeg ik gewoon simpelweg. Alles. Mengelmoes. Alles. Echt. Mengelmoes. Echt. Dus als je bepaalde elementen eruit wil halen, bepaalde rassen en bevolkingsgroepen en nationaliteiten, entiteiten, weet ik veel, zeg ik nou, dat is geen Suriname. Nee. Iedereen moet zich vrij voelen en su. Ja, dat is Suriname. Dat is het. Die moxie patu. Ja. Dat is Suriname. Dat is het. Dus wanneer zij erbij komen, komen ze de boel alleen maar verrijken. Precies. Je moet alleen maar beleid erop loslaten om ervoor te zorgen dat die mannen zich gedragen en dat ze vooral een wezenlijke bijdrage leveren aan de verdere vooruitgang van Suriname. Dat is wat ik bedoel. Dus als Ja toch? dat is wat ik bedoel. Want je kan wel komen, maar dan het land wordt drukker, maar je moet wel iets bijdragen. Je moet wel iets bijdragen toch? Anders je komt tap dit ramanyang. Ja, in Europa is het ook zo hoor. Als je komt en je werkt niet, dan willen ze je ook weg daar hebben. Ja, die mannen hebben gelijk toch. Want kijk, wat ze hebben, wat er wordt geproduceerd in het land. En ga maar naar Suriname, zo'n importland. Dat beetje dat er wel wordt geproduceerd, is nauwelijks genoeg voor de Surinamers zelf. Dus als jij erbij wil komen vanuit het buitenland, moet je komen helpen produceren. Ja toch? Dat is het. Nou, lijkt de mama daar, als het toch mama op Vivi Brede?
15 alap je ook eens wan brede. No event dat jullie buurmeisje, buurjongen, iwan contact dat petu. Dat want ik hem doen, san iwan dat brede nummer 6, anga brede nummer 7 moest komen. Ako, wie je power met een haren kajari. Ai. Dan kan ik bere maar im doen sani. Im doen san niet toch? No so yo chat Ultraman bere. Ja, Is alibi. Dan ja, serivi. Na libi. Dat is Mi het. brada, na libi. Dat ik ga komen, zo ook. Meer pay op belasting, Amerika heeft meer pay belasting. Dat op belasting, je hebt de biggest massa daar also. Na belasting, je hebt de biggest ma pensioen. Ja. Dus wanneer je werkt met jouw belastinggeld, dat wordt alles de oudere mensen. Daarom ik kon doen, dat maar te jou kon dat je doen. Ik dacht, hey, boy, mira dat los rafu er, mira dat kon je afkoren collex rafu dat awet mas referoko. Ja toch. Dus amma sai tanape het was anati. You ek modern you kon dat mooi mira dat kon was anati. Dan gaat het mis met de Surinamers daardoor. Ja toch, je moet wel in een tata hè? Heel veel, ja. Heel Europa. Je komt Heel daar Europa, met, hè? ja, ze komen met die mentaliteit van Miano slaaf. Maar je tak asante. Mira no kon je voor dat zei komt dat go roof, daar hoef hem go roof toch. Zei je, veel kwam money dan. Op je biggie. Dat ben je maar eens serie bet. Mira dat bier, maar go dat je vindt je. Maar hoe staatsloterij dat betekent? Ja, wale, die haira so lek, die brief sa so lek fa jabe shi tak ala waf chief fi kolu say giwas ma. As my khoka money, me lo gidem so na ma money moro. Oh. Ja, zo, ako may money to, may bro ko, tala fa money. Tibigi may money ko, bay sa nya, bay sa dri, dahil libi ma, everything, may money ko, okay. Ai. Of for it, may moeilijk, may gi money ba kaya. Hey, atori die egi ja toch? Me vieren boy, mi sa sayde. Trade de chief me tuf ding. Mi chade mi no kara den fa presi wan de manom firo an fasi. Ma mi chade go bay sutu sanif dringi. De sa fap ching dek bad na de sana de lobby. Ma no wan sot kasi de dape. Di ap beertje nga mooi sani san sa kinderen lobby. Ma mi no besa ba sani wan mi no going de presi dati. Ja. Dan no da mi me zo te mi tak pa. Heeft u 20 SAD voor me? Mi tak oké. Waarvoor? Nee, ik wil even iets pakken uit die kast. Mi tak oké. Heeft u ook 20 SAD? Oké, me langa 40 SAD geding. No, miji, de poezas go in een trakassi, dan geven den coins. Dus 20 SAD een coin. 1 coin zo, 1 coin zo. Kijk, ga ook al. De chikoiri go, de potas go in de kast. Missie. Moeten ze nu iets doen, want soort grijper, ego da aan grap, wan beer of Missie. wan sani. Missie. Missie. Mi tak wachten, dus mine, kan je wan sano op sabaka toch? Fu awan coin wan sano op sa. No, Bong dat baka. ik ba. Bong baka. No, atra wan go to. Asanto, dat ik ba. Hey, na 40 golu no mata, matem te hat mi. So je chico. Hey, ben bij te sofete. Boy hat mi. Amba na seconde geweest hè. Ai. Mi tak, wat hebben jullie gedaan? Waar is mijn geld? Snap je dat? Dat je lukt met de PD TV. Dit is op taki me ook wat tranga van money. Ai. Ja, want die gunas niet zo een man keer 5 gulden. Omdat ik no abi 5 gulden, me no jepi. 5 no mo dan ik mek 40 peso. Nee, me snap dat wat die. Ja toch? Hoe de eerlijk nou? En dat kan je want trama ode dat pera man tak na 40 golu. No more. Na mindset dat die vooral uno komt takasan gewoon real. Barkie procent su met tak real met tak vrij. Vooral uno toch? A mindset dat voor de china nou een exempel. Ja. Exempel. Ja. Maar mindset sa uno black mus abi. Vooral alla libis mama vooral uno. Want we hebben een bepaalde achterstand om de real. Na 40 golu jongen. Jongen na barkie no mo jongen. Fire gudu. Ote gudu. In begin gudu ini ede. In begin aba rich man's mindset. Tara die was mij gimwan tori tak. Ja, die mensen hebben zoveel geld, ze draaien een bedrijf. Want buitenland stories, dus draaien een bedrijf. Maar toch, hun auto is kapot in plaats van dat ze makkelijk een andere auto gaan huren. Dan lenen ze van mensen. Nou, hoe doen ze zo? Ze hebben dan zoveel geld. Dan denk je tak, oh. Na a poor man's mindset. A poor man. So bij. A poti man, as so baya man espa. Maar je denkt, ach man, nou want to do so no mo jongen. Lau zani na we make money. Lau denk je. Dat is het. 100. Tere luku her yari no. Dat is het. Sai de mek amasa aba boom bigi we in krikosa. Ama boom bigi sani eseri, ma toch im luku. Tap atafra faman, yoshi batra nanga snoop. Kakaston lusu swang. Ama eseri im bigi pakitu tap direct. Mama eseri lusu wan tu. So lees ik vooraf voor si sap voor nou, je beetje lus sigaret tu nanga de sot sanati. Dan denk na de munta mai mek jongen low. Tere wan her yari. Dat is het. Dape kon smart. Dat is het. Takangare ma ulu, alsjeblieft. Dat is het. Dape kon smart. Ai, en was aan ik heb respect die money. Als ze mij kan money,
De man bigi libis, man moest bigi leer op respect gasanati, want te ina respect igen toch. Tama tak doei. Man nog een shimoro toch. Dan zodat jullie bi klaar, want dan gaan man dat im doe alasan. Dus zo is er maar dat ina respect gama toch. Tama committee dan goeie, je go amanga maar lekino de baie, de lek van de maitakito na. Chimoni na ina campagne dan maar tak emine kwai moro. Ja. Bigi pina. De tax, de mij kan het toe, dat is maar wist me dan, dus om het sanitair na. Er komt heel veel bij kijken, moet je terang af kunnen staan, moet je even opletten van, waar stoot ik het naartoe? Dan denk je dat ik ga doen, maar doe zo'n, maar die zeg maar zo doen, maar moest niet. Maar ik ga doen, maar toe barkie, zeg maar mogen gok, of maar mogen bij zijn smoken. If you het nou als smoken, maar moet je zelf voor je eigen dingen zorgen, snap je wat je bedoelt, wat je gebruikt. Je kan komen, take die me voor bij aan dat team. Of bijvoorbeeld voor je heb je dan aan zijn go doen voor je reis of je angre chiri of in paar euro's of je. Dan want dat is niet dat. Misschien gaan we doen zo'n 15 barkie in Spanje, maar ik denk van, maar respect ik ga moet denken voor, denk je boom voor je potego. Zo dat ik kan je worden klaar. Clariere. Je ita kwanza voor de smoken man. De Michael actie money. Tak de mau bij ons aan funyang zo. Dan tak oké wachti. Fosi go bij ons aan funyang. Mi babi nyang san jay na wagi jongen. En trasan na mooi verpakt is abito. Dus na veilig, na safe. Mensen de bot trust me. Maar dan zijn de mooi. Is abito verpakt. Dan met ik lang agide man. De matak no da na foyere de kalibe. Oh. Tawida ati. Dus anon nyang san ni wango bay. You wango do trasan na money to. Asanat ati to. Anga mi money. Eigenlijk me fudi sera san fi. Me pori anga san say do. Me horasan instant. Ai. En mi no mag do me voor asan dat instant. No, no no crème je doet dat eigenlijk. Mi no geloof ik maar bring kado. Misschien je por wan negatief san dat fe. Ide mi de plichten. Ai. Ja, ide mi de plichten. Misschien nog een boy doen. Maar nu ita kwansan ita kosa. Itaki money na wansani di im gobu om nangen toch? Ai. Oké, mooi zo. Maar mo stel een kritisch vraag nou. Je zie in een lok clip en vooral clip voor minangayo en tem tak minangayo. Minangayo. We bonk nanga money. Ja. Bonk tap ak doti, bonk tap ak grond. Dat klopt. Bonk en zo me kasani zo. Dat klopt. Nou een modo no? No, ano een modo na wang model marketing sa serie. Vanaf even lukken de American clip je zijn furu dat is dat na marketing sa maar ayewan shi. De meeste maar ik klikt op dit en dat. Dus zijn dingen wat je in beeld is van dat je zegt is artiest pot kan je maar bigi wagi maar op wagi. Maar aan dat kan man dus maar is niet maar is dat zijn wat die mensen willen zien. Echt, die is maar jongens die zijn dat die pot bepaald zijn voor zij dansen. En altijd jongen pot vrouw op naar zijn aan money. Dus het is voor de ogen en die mensen willen het ook echt zien. Want if you wants don't make een clip juist als touru. Gewoon boe eenvoudig, maar leuk clip. Apa tu dia mau mulai bong dape, smai dance dape, bigi wagere ko la movement is ya me. Ai na sat movement sai sai. Ta mone bong dape na te de luka clip da ba fir lek de kan. Ai, ala tu wanati. Isabi to ta ko adi boli bali bidis. Ik check niet wat ze denken, maar je weet toch, dat is die richting. Maar die artiesten van entertainment, die mij doen zijn. En daarom met die mij zingen zo'n badness toe. Want meeste artiesten zijn ook gangster, want je kan niet twee dingen zijn. Je kan geen gangster zijn en ook artiest. Want gangster no matter op. Dus of je kiest voor een artiestleven of je kiest voor een gangsterleven. Dus dat is die motion. Je kan niet bij, je kan niet bij both. Want gangster no kan helemaal die artiest. Of je die artiest, die put pokopot online want dat in kon apprecie. Maar omdat je begint qua apprecie, dat je bij die veilig. Ja. Want dan je zingen maar je luko if de kill dape e luko if tra gangster dape. Dat na if je luko so maar je zo dan dat de luko maar sa kota maar de reserve. Dus tamaki sa reserve na. Kada tamaki sa reserve e fano de da kada maar je wat manga weti om in dat tra osade. Want je mek so me feanti. Maar je dat doe je zingen gwe in Spang je luki baka ede in we no ko ka fay fest nek maar so me feanti. Dus in anoang maar zij protect you. Weet je bent gewoon een gangster in je hoofd. Je bent een fire edis maar. Een fire edis maar nou, longkong, pam, iets klaar die of weet ik veel. Ja. Het kan snel misgaan. Dus het is of je wordt een artiest. Of je wordt of je moet kijken wat je doet. Maar je kan je wel ook maar een artiest. Zeg maar een beroepsgangster. Want zo lees je op wannabe gangster toe. Want beroepsgangster in Libië voor een gangster Libië. Dat naar Marokko. Maar een beroepsgangster dus bijna toch. Je know, uno tak abu we moedigen het niet aan. Maar if je nou echt een gangster toch? Bijna je ano man zou een op. No. Hij dat me denk je jong werkelijk. Je zoekt erop eens even. Maar je de pi. Je de pi in een wan is machine bijna. Ama sama mama doet ba. Ama ko te gita kama sama mama doet. Ama sama mama doet dat ba. Oh. Iya to. Ama sama ko so isa mama doet. Ama ko te gita sama mama doet. Ama tin.
Want if you go take your masaya do nga mang, ama bari ama forgito. Yeah. Wang yang sa tamas do ate say wa so ama piki you, ama sa igwa sa mo duang ama si ala pesig bas ama si sa mo duang igba if asay slupa do hand. Ate sa tamas don pi. Nati cross be ama of imeklik sa so da shi. Kale fi lugbu hara wapen fi ama ont wapen uit igi wapen fi ama fumi yang wapen fi le kwam chimboy. Yak mantap mang des. Dami daqui bala libe uno de me na rosta kita vito me music pro koma me sa fasa ne euro ko dara me weng de mala ino ma de move ay de afite wa o me gangster sa me sa o me ogri man sa a talent ma de man ma ko ina picture moro ama for pesting bas mai lura mala presi ama for pesting ba no ekte fe anti de man meki man de ma ekte talent ma ma ko wisi karma ko tire pa presa man ma ko. Dus daarmee tegen je no go do ogri mek po if je tro een poco maar of je doet bepaalde zaken no go do ogri samen en ook samen. Daarom im luko bepaalde man toen nooit man wanneer waka hè. Bepaalde man altijd den bigi crew. Dat zal eens me denken oh na leuk zo of na oké na de matifa maar of maar zo lees je dat na voor protection jong. I'm protected. Luko me se luko. Mina fe anti bate me gwa algo trip me waka kan 12 maar 13 maar toe. Oh. Ai. Altijd ala pes. Wat jere wat ikada dan tak je go trip da wama fi sayang ama bawang wan warin saranaja. Maar ik denk amanda sarana ite da ineens ama committee tak uno mitino. Da luko da mina ap war na nga mang matok ye ap mo ma sa no lo fay de gewoon olu. Vooral de poko die we sige de. Da me wala ki uitok man mina ma sa go trip bape mam sukuf nak mi tro adoti. Oh. Awak mi legre toda ti mi lex basa mi dara me dai nak baga get fis pa to. Mana gewoon zo. Arki saif saloma. Boysa. Dale biti sama. Ay. O bayran me saya. Isa pa sige da la mi trip da ma email ki amara da mi rei ko gale ma fi. No di rei ko gale ma fi mi battery of moy. Isi wa tara mana ma me be yere fi sama ta ka mai promise me ta ka mauf. Du masa na mi One tori sabi, amino na mi sabi, mi gote na kama box mga mo sap tum si tang. May taka mga promise, taka mo duwas na kami well, mi may apresi. Mara mi skep gimi taka kama so duwas na fa so me waka so. Ami ko rigo na toilet mara tu secret tu maf de protected maf de mate kam baka ko ne makna pu mara. Fami, so indelek ma so is ma want to indelek maniri mi. So ko fa Alex som. Ami denk dat de maf mi ne luku na mi sleep, pag go live de maf mi dan ko knapa dora si wanam. Am shaboy kot ko. Mami mo lukas abo yo dito. Tadim shaboy kot kong. Abalo tak tutte ya kami yo. Abatak ko sa iyo to. Inaboy lang. Pap chim jagba. Adek min chire. Ako po sa ba ako po sa boy so ay fa bechi sim bede. 100%. Hartap mi slap. Hartap dus le jami fira winti. Ma me do café sport talk. Ay. Dus mi wai mi da matek positif na kimi sa big badak na ma rector ano ko mi wai mi ele puro da ma mi si jam looking mara mi ati brong na peta ma play harwani fi puro ndere bere ma ter mi den dak me foma boy so furu jawan mi ati brong ay mi lon peta ma lon puro abu da sa security gwa no de maf mi ko no de maf be de fa sam sa ja no family fa ma ko itaga ngami tag libasan de sa is dok de matag bu na ngami sa respect de matag bu ngami tag no asas no blo na la mi sol ko ta mag bataki sap sana ma asa sa bagi was matu wati bong mi ciri ay lugo na ino wa ciras ma atul ko tas ti ciras mas madu na pe de ki mi ciri ba esa sa de ki mi ciri ay snape lo sa mi babarga bo itunes ma takangami la mi le ma mi ko le mata pa mai tang kita bito de trama de dasi trama dasi na bedagu. De mat na moeilijk maar de mat de trama sabe de festival de man moeilijk maar de mat mas moro moeilijk ina dolo si kondre man dus de mat no mak stap sai sa no de me gato dis na nga de mai aksi sam sa pes eva man mitag no bilo sa baba de mat pa mai ta mitag bilo sabi like bilo sabi mat immo ip kura dai inong ikango kadde ma fi ko lay buria head dance da idulaw sani dat ibe je verstandig of zo snap je im dan bigi mamang im abite im man denki dat dit is niet jouw plek en pasan is gomes en wie is deze man kan man is na excelasi kan man en voor man na excelasi is ja mij moeilijk in ook hier zo maar bijvoorbeeld maakt niet uit maar libi is moeilijk bonita kijk itak solisi was aan miti gewoon wa man na loop Friday ay mi meke mei wa man asan bes da skoro ma isa bulang agba is da skoro des uno shiusref bulang amoro isa bito
Want du best doen een klas dat we teke we gitori en zo. Dan tak ube ga dansen of ube go tek waka. Maar sabi ube sabun serivito. Maar baka ome yari. Dan mino komita nga wan dame. Maar mino sabi. Sa instantie ino sabi toch take ina man bedape. Later mo ko yera okay LPD me kwam chin serivito. Okay. Maar nou dim ko sabik ba mga dama de sa farak ba? Ube menga. Maar denk maar yun na omen think ba yun na asma bede ya asma no demoro. En mga ino, bede tak ube nyandring in pret ube goin us ko na usref oso. Ik kende ja. Bewarak schoolgenoten, klasgenoten, heb je dat inatek. Boy na fus mame yere jongen de sanda mai tak jongen walo sot sani. Da mai mit mis sat mis walo were de. Mit so tak walo were de mit so. Dus no, mi denk ik kom luko if atru. Dus die mis shama no. Isabi dat mi tak odi amano piki. Me luko no. Winspem shama amai tof en vis. Hey. Fuyere baka dat itak aman be tegi mi of mi be sabita aman be dangas ma inating. Meneki ontem fa. Wanneer? Dat die bega score tegi mi. Adu be da score ta. No, ma score te aman. La mi wala ki uit dat oti tegi mi. No, iti no tegi mi. Meneki ina soma atiswaki yo. Sabita. If na in you era idangas ma, dam ko buru ya mi sa bumutak idape. Dai ka ora kan mi foral. If mi luku, isabita soma botak ya imdi langas ma toch mi feni. If mangai be de boom. Dat is habito? Ja. Dan nou, miko in you era wana you beleid na you dangas man. Ja. Dat na wan trasa. Ja, miko nya in you patu. Ja to miko nya in you patu. Zuiver, itake zuiver. Maar oru sani, in ateng. Dan me denk ik dat no man. Dus sobon dus omdat you be dangas man, ateng dati. Maar manga you be eifaka ube giskorotori. Dat baka so men yari dan mina mak dangas man. No, ino mak, so de mij denk je. No, maar so de mij denk je. De meeste mij denk je zo. We mira diere met tegen bere. De meeste maar is je nou, maar dan moet je lekker uit dat je ready maar peter. So de mij denk je. Da mangas mano de moro ere. Toch? Kan het 2-3 jaar zo aan sani. Mano doro certificate. Mangas mano de moro. Da mai sim tangano. Jongen, amai of een festival. Met tegi, li bilanga yang asoma mana feanti. Met tegi de mandat. You li bilanga yang feanti dons dong. Dus dan want ik if one day you do e wakon principe you want de sot manati. Na di kay din tag me kas ja. Ay boy. Dus je moet wakker protected. Dus wat man het akasa makisi voor duwasan ngay may duwen direct matamate hati zodanig gewoon omdat igo din nga mas ma leer sabing baka dat you leer sabing dus dat you white alas may leer sabs magon tapuja. Ay wala malate iluko wa ex food we all are X-men X danga X fuso X food dati danga dati you X nyongi mi asasa ne go nga langa dat na libi dasa ala de man di no da man go danga mate uma di demambe danga de asmagba of desmagba mustak fama. Nee, kies ons refereren. Boy, ja, maar dan is het van het afje pilato komen, maar is wel gevaarlijk. Zo aan kan doen dan. Ano tak mi you nanga adama dat bete kwaka in wat samen. Tak mi tak okay so dat wat I kan denken dat al die tijd manami twee man jongen mama be ontimisani. Notif dati. Hey, lauma lai fausa do. Ai, dus atori di gijami ede na goda penatore chatori. Dat is it. Ervaren we takitok. Kosa maar Jonas Serananja you geboren. Ja, tuurlijk. Ja toch? Paramaribo Srevito. Ja, wat. We doen alles aan jij. We krembong, swing, swampu. Bakarati, mi go breakdance. Me ben een straat breakdancer. Maar jong, 11 jaar, 12 jaar, me ben echt een boek naar breakdancers, amigo. Me go na een straat, na Osergo breakdance, wale isi, dan met na Salig Turbo. Me sabi Salig Turbo. Amar bab Turbo squat. Boy, even op Turbo, jongen, dat Jana Sarana. Da man shimelek chiboy, da man boy, pay tang. Dat hij met me chip langa oso da pa nu weer, weet je. Ama take me, ama reiko, da man beta flora, ama reiko na me oso. Para fa pisat, ama ko take me aladi som go train. Ama reiko take manga wagi go train. Go na oefening, breakdance. En ik geloof me, ik was goed, dus dat in boy, me breakdance alla weekend, me da corona ni keri, me na de mini playback show. Ik had echt veel optredens, we go na Cayenne, we go na alla depressie, de taat kalesi be go na patu koko, de wa olia go, dat had me na kadesi be go na Maripasola be go dape, na unu be go dape tu. Wa hotel dape, asa me to iso wegi na ina hotel, mis do ma mina chimboy ma de mas, de ma be moro bigi to kade 18-17, na mina chiman. Dus de mij doen maar akkefietjes naar umas maar toekba dan als je atenat breakdance, you know, Michael Jackson. Dus tik badasi. Sam sangamasi. Tik badasi na sarek na pangalesma. De mij, hante me potante ikene na tap ko. Si daga tedas balas. Me betegi. Hante ikene. Ai. Ali libra tu belei.
Poco maar denk de draai. Das man be draai na te boy. Maar me començo a saber que lo que eu. Even zien me de buria na ja kres brontok. Ja de urit maar dat die osher ngade maar die. Ja toch. En in Amerika de mix be urit ala sot poke koi na mix. Mina ngade maar mysticals aso we da kayen na Idris Ster Hotel. Big up Adaba, Fabian Adaba, mat nou af de inspiratie. Fabian Adaba mat af mystical. Amat nou af de inspiratie inspireer me in a begin voor biggie breakdance. Amat bisha amat op televisie. Voor een keer pakje, amat dansie. Dan taka sais, mi man dans aan is toe. Mi man amat be chinto. Dan biggie try. Voor si denk ik. Amai dans gi mysticals met dans gi turbo squat jongen, maar amat na biggie hotel. We met die moes die man te we schwen gewoon oefen dape. Ulibi. Het is met eigenlijk. Me wiki man te gewoon dat zal ik appreciëren voor nu, apart. Dat hij wiki man te lekitje boy gewoon. Dat kan die man wel lang catering te van zo lang alasan voor jou. Alasan voor jou. Visie, grief, dis dat die. Maar dat hij wiki ko voor de camera. Dat hij kwadoro zo dat experience voor do onder akrontobong. Akel. Amas doen dat akrontobong. Me wiki kan maar gewoon dat nooit meer sabi. Gewoon me koeri go dat gos dos ja bang. Man belep chibato. Maar me bring nas de campagne van man toch. Oh. Het about dat. De man go, misabi de man dat altijd go mee naar trend toch. Coronito. Ja toch, maar doe voor am be gona hier oserfu oefen gratis toch. Na ma go hier oserfu oefen gratis toch, dat beter gratis. Dus alle de campagne voor corona me bede. Alle de campagne voor nikeri me bede. Alle de pers me bede na de man. Dus man allemaal bede ai. Ja man, dus me mek baba to sal me en waren leuke ervaring, maar beter me bijna dansie. Mino bem, também com nada, toda mas beter na tibe da televisie, ik ben dansie, me so pressie. Dat er me denk ik boy. Oh ai, asa no be, sabe, me denk ik me probleem, want me probleem na osa bigi. Poti mapching. Ja, to poti mapching bato. Ma probleem, want mo bato dansie kan me film op banco euro. Asa no be, be yepi. Até já, mas a situação, aí tá ali faz da presença sugo. Da pé bota da pé. Não tá André não tinha nada assim e foi lá colocar tá boi, essa é do order, bilo alora nem. Vai check up timoro big to lá tem top 50 16 so. Tá não ana mo. Stop score tu, ana me gua kundar. Mo gua good busi goroko. Me gua good busi tá. Ali be distrefi. Terang tu. Dimi berada, wala no dami go dan dimi go. Da eerste wiki ko mesi de mane euro ko. Mami no mango na olo sa de mai go dape abigi olo. Mi tak ma borgunu. Dami no be de writ bor mag baba. Boy, de manya fisi te ke dape so. Na fisi no mo. So fisi bra fu me beg. Me ba beg. Ya ma ishi na tori saugi. Te ko no presi petra man be dekba. Ai. Im do sali. Ye mutam be dra. Ya ma, no ka kos do laga. Dus mensen ook dat allemaal niet, dus bijna mij wil ik maar van mij voor die bere. Dus die moet dat ook kooi lonko dat grasta of gio. Dat is tak me por me pota bara voor gigba. Wat ja give me por dat het is dat. Dat me go do dat bij me stak voor me bigilu ko de boy doi talk, de boy futu. En me loop de netjes talk en alles hij go dat betek pura las bara. Het ama foto gers wa hoef. Voor asani o asi of so ai. Ja, dus dan die kon niet zo ke foto ja, maar dat me no matek ali bija. En dan sango moro mes di amonim prati. Anu monim prati da me stak e ko na mai bega moni de manual mishi. Nam tel masa mek me no makshi. Te mata kok no makshi. Nam tak da fa monta mono puru. Da be yo ma be flek be kadri foto da me da fa so mono puru. Amala ai nas panga pistolati. Sai tak. Oh terap ci malek mi mana bana basi kan batok pada bati air geng. Nam kerapu da me. Is ati brongo ko tok. Mana yes self buyer singim abeng. Yo naki edetak saya dulu ya. Maar mij denk ik dat je nog in ologo nyama bigi on. Des no makshi. Des da min makshi fa o me upuru. Da ma se tek mi yo. Mi tak alamam shi dam pentak no na kok na gewoon alama FND ma moni da ma luki skin. Oh. Da ma sobra ko andrigi ma sobra ko fogia ma of sa ma you know a process ida sadi. Am sto restak dan tak boy. Ma ate sai go mi ede. Ibe ke yo atro ma somebody mas se velo ko tak veilig ja wat ala boy da ngatus. Mindri busi. No, as man ma protecti ja. If me ko fo ja pego. Ita ko mis don presta ko mi te ken rustak mi tak na masi. Atran be den kita ko mi ta foto. Ma yo guta. Dus mi te ka andere na ti da mi moto da pego. O outra mate mi go da pego ligere tu de kote kapé direct, sorry. Ja, asem sana madu. Di mate ino machine. Na adrai lot why? Gue direct, dus de mana dai lot na be. Dai mana te. Wa sai drink de palam da pe ali.
Druga man de. Je te kik je olo ya. Amerika de man die na Heavy duty. Heavy duty, de man stress, de man denki san kafote, de man denki de man pipa, de man denki zo. Sang. Amanga wa lo stress man de dape. Me grap. Dus dan tap you ama wa puring. Me grap. Iya man. Watra maf mi. Aki no watra maf mi sabe de dape. Ama de koteng. Watra maf mi. Kotwa basi tu. Da ame kwa fotos ala tu fasa sana wakala da kota basi no na fila. Ma bi filongwa busi. Bena 20 manda ibaka. Anga sani. Ama igu ina busi da ma fen kasko do ronga besho da go sole pet do ina besho da das do ina besho no. Da besho man ko ita amata besho man ko gwena. Da ma pida ma longo so no moni nga sani da mas do ina besho. Da mas do ina besho da mata ki besho mata ki. Chami gwe besho mata pai dira kamata ngana moni mo go teki da mo gia moni tawel. Na longa mo long besho man tu tabadora taba ukwat amana gwe gwa ma da amana ay tu kita man moto. Da besho man go sei wata da besho man dire de ma aksa mata ishi so am da mata gire mata amas de me bes. De 20 man. Garin pero yo Dan de malonko in plakka boy na bus. Tegi, mi te ama you know what? Mi te ama you know bet de mama. A play ki so 20 arwa a besha ma bon. Da ara asana a uru lati. Da peta be sange baka. Da play gwa play ki so 20 geng sa ilu ko ale ba tak anyone sa ko wata ibari ka tak aboy duwa sa la fesik ba des de ba sa tak awas da luma des ino ko so ba. Wa fa boy le Abdul next des king. Anga tiki de bo china na pa misa fa de may ro ka ngai. Nang abigi tiki ma boy fa maki. Das sting de ba sting na ki do ko lek fosi. Garin pero yo. It. No maar je zal niet tak na sani yo experience toch yo mixan me yo sani yo go luku kotik mopo yo 4 je 4 passie. Mek moeite in libi. Mek moeite in libi. Barkie procent zu de podcast. Deze keer met Kosa. Dan zal artiesten Namboy. Blijf volgen. Olu de wan shimi fan. Matendo sabi kakabar ki prosensu. Mi yerita Gio, my cari Gio. You know a Gio, no? Ah, Gio, de mas af me. Giovanni of Guillermo of Guillermo? No, eigenlijk mi naar Gio. Maar toch de mijn kar me Gio. Maar bigi bara de mijn kar Gio. Mijn kar me pching Gio. Dus a Gio be kota na blok. Mi naf nieuw weer toch. Oh, nieuw weer passie represent. Ah, nieuw weer. Alale man af me danga bader. Alale man sabi bumya kater. Alale man sabi. We play ball for si. Ai. No, mooi tori man. Is soort familie na you? Bolbolu je welke familie? Mina af Engels, maar mijn mana Engels, maar mijn mana Borbis, mijn mana Ganis, mijn pana foto man. Oh. Dus ik kies kweki voor mannen op pa. Ma. Ganis kweki. Dus tine alk jou kotlasis kont. Wip yang plata ora go. Moeder hè? Ora fato. Ja maar, plata. Alo kapje plata. Boep. Hij moet je te bond maken, dus dat kan je kan krijgen, dat is hem. Je moet gewoon focussen, zo. Je move. Kweki ko respectie fasi na kado fasi yere. Oh. Ja man, dus alles mas ako do de tek de egilibi. Dat you go do maar mimma kweki ko respectie fasi na kado fasi. Mimma na ko mimma of mimma danga bijna 12 chins sa mimma kweki ko een buurvrouw. To say dat om check dat de mayagi de nepchi mi absato. De vrienden wan gwa strati dat weet je gwa van strati de kis discussie ngales mafia oso. Da de vrienden des mati. Dan mimma oso de mai kong. Da weet je da apti so nya sa wunu. Mimma prata nga alasma. Ma so kweki. Je sribi taba gro ma yo sribi yo feni. Yo fe wasan bro so kweki ai. Waarvan Holland dape je shitak wet dan san dat oh nya yuru yo go tabo suka wet man. Pak maar een boek. Ja man. De giwan kuku. Ai. Of de mij actie netjes like hey wanya no jong. Fuck as I wil doen. Ai. Terwijl Serenang ja ik attack van. Oké. Bij de kamp ik dat. U kunt ook een beetje voor me zetten. Of bijna kan je dat niet te veel paper voor mij. Enough actie ook kon direct. Ook kon vanzelf. Dat weet maar actie tak wat ga je doen. Wat uno dat zijn de bedoel zo. Foto. Huh? Wat zou je doen dat? Ayo luko sa do. Wat sayo do je luko uno? Wat uno onyang? Amay tay. Sayo do je luko uno of je opogwe. Eto ayo luko sayo do. Je luko uno abong. It's a ditori. Era mayo. Kosa, dik moto na Saranang. De mabe kari kosak ba? No Gio. Ay, ako sana later di mo artist sa meron. Sumagi ani dati.
misrefi. Ik ben volg de Italiaan, documentaire Cosa Nostra. Cosa Nostra betekent the things of ours. Dat wat wij doen. Dus dat betekent Cosa Nostra, dat wat ik doe is muziek maken. Dus dat afkorting van Cosa Nostra, me horen Cosa. Dat is het. Oh, je lukt documentaire aan de het, no? Ai, voeren, lees voerboeken. Voerboeken. Dat is smart, maar je zei naar grond tapu no. Ja. Ik hou me niet met alles bezig, maar ik hoor dingen vragen en ik wil ook niet alles weten, want anders wordt je hoofd te druk. Dus ik ben ook kieskeurig van tap samen focus. En sommige dingen heb je niet in de hand. Het heeft bepaalde malen de big kill dat koko zoet bos. Zou je doen? Ik heb een kelder noemen de jaso. Misa big bad, misa patesa, was aan websa. Of na COVID ding of zijn websa. Melon kwam je maar tak amap sani van hoe wapen, midden wapen. Nou dat, mi bang, one bucks. Nou, nou, maar dat kan maar van doen want dat grond tapu oorlog start. Mi dat kan maar staan aan money jongen. Je sabi toch? Dat mi kan maar bucks. Dat maar bij bucks aan mij maar poton rebellie. Oh ja lang, wat kan je maar komen? Maar dat boy, nou bucks game. Mi dat zo maar bij no oorlog te kom. Wat kan je doen wat oorlog is aan money zomaar. Mi dat maar missen aan money go gitaris. Aduh euro. Wat jullie waar van doen? Zeg naar Europa schreef. Ai. Maar je had €1000 maar bij wapen. Dan kan maar bucks. Dan zijn €1000. Dan zijn €1000 gaan thuis. Dan te maar met dat moet full money. Wat wiki dan om eens dat just maar Europa ja dat alles Europa jullie Europeanen. Maar lang oorlog ook. Dat is maar bij de kamo. Oh, protect. Ai, die wel lekker. Anga wangon dat. Ide Chinese na kasa de mairo kono. De materiaal de mana. Bumbo equipment de mabi. Ik kan niks doen. Hey, na ko nim de rest dat begi gado era. Ja toch. Vader, if one bomo saka jara papa je meer Ja. kan of adon jara. Ja. Dat is enige. Dat is enige. Ja. Na ko nim de rustig. Ai. Poku tori na drape I begin do poku. Ah, me poco la sana ya so even bajo, me tu poco maar na gewoon voor de gezelligheid, maar later de me go na Europa, me go na België go tang. Dan me begin een bedrijf, me be op een me ba wang een toko, een sana winkri. Me ba me op een sana winkri. Dan be se nya sani, sabe ta, sendo su Western Union de sanati. Maar me considera winkri dat ik jou man. En ik want al be directeur, weet je moet een grote handel, je moet dingen prijzen en maar dus aan het om si voor sma voor je dus eigenlijk bebe dat dat je eigenlijk mi wang nanga ete wan tras mananga sami bero na business sabi to mi wap no wan tra backup tak sabi to masaka ko ye pipchin so mi wan dat peto family no den spano de kon new yon birti e mi opa wen kri o ma sana gruntu no be de dape ina birti e mi buanya sana gruntu mi opa wen kri da ha be go bung a mi no ko da sak baka moy mana baka di mi sak e asan dor gemi mi wang na mi sereng na mi liben na baka mga ko ba mamiti mga ko ba mamiti na mi be gwen gwang mana studio ba altijd maar mi de won di singi sani fu mi lop singi ba mi de won tro singi maar mi be focus so tapo tra sani you sabi dabe do getting bigger maar di mi ma me ko mo ko na amang na mi sifa san du dan da asa leuk wakti mo go tra ma kana mi go na mi tanu fu teleki wan a music be de mi ba ook to era ma so do na mi ora music industry en dan mi pakke a serious mi no ko ri wo gaan man so go da pe wo go ai tayari mo kana no amu ayaya so mo lancero poko na fanta mo ja mo suku go Trinidad to go lu kwanto artist me da pe da so mo suku fu travel la road gewoon silent une rocha ding en une doen fu tro amang go we do san ja man maar dat iwan doen Ingris tongo ja toch want je representant maar ze doet ook dat we gaan gewoon internationale dingen proberen te doen gewoon kijken waar het naartoe gaat. En want de poko film machine na kiyo 144k. A poko dat na want de poko film na kiyo hè. Misschien trouwens 30 something kar kon. Ja, die zijn allemaal, omdat die zijn geen nieuwe liederen, ze waren allemaal op mensen hun kanalen, daarom dat ze zo weinig views hebben. Dus ik heb ze allemaal opnieuw upload op mij. Ik heb nu pas mijn eigen kanaal. Oh. Ja, dus nu heb ik alles opnieuw gezet, vandaar die views ook zo. Want die dingen waren al lang uitgebracht, maar ze waren op andere kanalen. Dus nu heb ik het op mijn kanaal. Dus al laatste was hij dat na mezelf upload, dat nu bij de eten, vandaar dat alles machine zo. Oh ja. Maar dit is wel met dikba, dus dat. Ik doe als het vast. Maar if im op een management, je hebt een denk ik bas suma om manage you of er is al iemand in die richting voor jou of een groep? Nou, ik heb er wel over nagedacht. Ik heb meer management van nodig, maar ik kom in een sales, maar te meer ook. Ik heb iemand go even op sales maar om me heen.
Dan we verstaan elkaar snel. Maar mijn met deze maat, mijn moxie toen ze voor me ook tot of tak. Ik heb wel wat dingen gehoord aan mijn oor, maar mijn lukken nog maar doen, gewoon met doen met z'n doen. En dan kijk ik wie op mijn pad komt, of mijn management komt, de mas dat apothicatie, hoe maar doe aan zo. Dat kan werk, dat go ook weer. Ja man. En voor nu heb ik nog niet, maar dan gewoon met doen met z'n alle mensen schrijven. Je zijn schrijven, hè? Ja, ik mee doen. Want boom management, manager, karkosuma allemaal. Oh, actie more productie feedback. Dat betekent dat de reguliere dingen die je dagelijks doet, dat je die misschien minder moet doen, maar dat echara money kon doen, de gi. Ja, is een hele reschedule van je leven. Weet je, alibi is na planning, hè. En wie zeg je doen, hè? If you want to do als een bon professional jongen, ja, moet doen een discipline, jongen. En discipline valt in staat met planning. Alibi tof, hè. Trouwens, los aan die alibi sa lobby, hoe aan doen deze money. Alles wat je leuk vindt, kan je even veel doen. Sommige dingen moet je gewoon doen. Klopt. Maar mooiere kosten dat je bedrijf want ook dat je doet business bakken een aantal jaren. Hoe lang heb je het gedaan? 3 jaar. 3 jaar, hè? En goed gedraaid ook. Dus mijn boermonie, mijn kiskars bouwen mijn libi op, daar mijn man. Mijn pot zit bepaalde basis mee, mijn libi. Dan gaan we niet meer naar mij gaan meten. Nee, hè? Ja. Oh, you know. Oh. Maar jap maar che im trangere. Ja, ipotamoni dape ipotamoni na wan sei tak dat na va plan dati. En dan we met een nieuwe ling. Brentje. Dat kan je make indruk. Maar dan wordt ik was aan money toch weer. Dress to impress. Je doet alles wat zo voor de impress. Money top, look at money zani, look at ipotata's money in de camera. Da ik weet dat ik niet wil dat bij achatas money. If you nange het don sribi da in you sribi da itak A. I drink da itak A. Na sribi da is meer ik zie bakachar ko gianga pepre. Is het best kreeg ik mop, wat heb je gedaan? Als wat ik heb A gehoord. In sribi itak A. If atas money di na ko, if atas money ay atas money ay opares ay atas money di na pe. Maar adis atas money do di da pe moro. Dat wist je dat je maar een bami nasi chowmen in een sribi. Wist je de wiki do? Doe je de sribi, doe je de wiki. Kan die best sribi zo te weten dat man, hoe je draait wanneer ze je bari wat is hier ik abere. Na kulas bouw tegen dat papi je stoot bij ko slapen. En wat as gue? Je wordt niet meer op je wenken bediend. Wat as gue? Dus dan usap dus dat kibratas is dat niet. Ik heb veel afis dat niet. Maar jullie maken batas. Nee, money man dim sabi tak na kon man. Ekte money man sorry taka ma abi. Amai de relax, amai de kon man. Ade man di nabi. E make like the lie. Ego money pull up. Ade man te money pull up. Dai no pa yuru. Ay boy alibi yo. Na yo weri na alibi di share. Ay di Marokkaan met akeng salak mi brada. Ay boy man. Kondre dis na yo weri salak mi brada dape. Ay mi no forgive karaman salak di Marokkaan mala. Maraf chinga ta mat ko tek mina so mga may gogo tayama kanyang bori ama amacha mi ta pa street tu amat nanga chileman libete ko bige kari de. Ay chileman da di da chami go ala le hut rangu ala le presna mat beris mi wat mi be. Rona mi shop fama ta pa ukuf men ko tu. Dat toch, bamboe alle kleuren party na mi betik de mai chago plak ala de flyer dus usa fasa ne do. U wasalo do fursa ni unos do ax de man en u shida tempo ta man. Ay, Veel dingen gedaan. maar Chile da bergi ete, maar Yuna da bergi moro. Nada, makon na mi makon. Oh. Amigo te kamana Holland. Ay. Ali sama ikon. Ali sama ikon time bergi. Ay. Amigo te kamana Holland. Ama sana moni gi mi da amigo yura ma osogamang. Dat is wat makon. Maar je zijn netwerk, no? Die op man via hoor man boek. Ja, na mi taketo na mi rika roko gaman tu. Taka maka roko direct tu. Gona ma roko na wet no. Ay. Ja, Eto una barada tok na li fama be yep mi fosi. Na mi memere dati. Mama be chami. Dana dama kona sem on fanya bagana dat na libi. Ja. En mi no ataka ba sa ati na. O mes mami yepi ina libi. Bon fursma. Tak no de mi dina libi ko me denki mi serefi no. Dat alles maat sambe yepi kan es mai ta começa ni no mi. O mes anes mai du. Dan me denki dat o libis mate ta yep des ma ibung so ai stop yep des mai so do antara fesi. Ei. Eu goda sei jongo. Sabe das in Espanha, je denk ik gewoon dat ik banga gewoon je vier heeft galota je pas maar fino vier je pas maar. Dus man die heb je bakaya.
Te yo dan tu na ko yos don ta katene fu file nga number man. No one's ma ino man bel. Ga moro law sani nit. Kijk, de simpele dingen doen die mensen moeilijk voor je om te doen. Kan man doen een lolo san geven van mij, een lolo san in deze kassa. Zo moeilijk is mij te doen. Is dat moeilijk voor je was maar money, want tina money na malibi. Een lolo san van mijn koerie te gieten, pet ik man. Boy, dat op go dat pe. Dat kost geen geld, maar dat is even in wat doen. Hey boy, move on go man. Ja. I live with this stuff. So lees je op man sang. Tegen de mamiti daar, maar dan ga je iets drinken. Ja maar leuk, hoe drink je? Toch? Kan mo bij een brede nyanga. Maar dan kun je ook één unyaming. Oké, leuk allemaal. Alleen samen go chillen aan mijn kariko. Yo, ko ama sapta kadi gezellig toch? Ja. Dat is leuk. Ja. Maar sapta ama want domoni, maar you know op een business idea. Pena even om amam doan san committee. So lisi na wan pasi na wan mam opogina bel amam bel wan smagi no. Fu opa pasi da gifi kan go doro. Rise up. Dan fos Yoshi. Je hebt zomaar een luko bonko sa, je hebt zomaar na so chille sana mo wandu na ngai. Ma fu do one business refi. Pesolisi ana ma money amam put out contact langa jitak luko ja. So is nou een advies wang. Na wan advies wang. Na wan opbouw wan ifo wan sani. Da yo like oh ano dati. Amai worden ja. Ja. Dat make me want ta kanga de you tak yum sabi alibi is ano joke, alibi ano game. Bepaalde man, ewan chica de lek monkey gewoon tak tena prisiri da im dape, da ma fenen leuk. Maar tak gono tak business. Im luku tak de meeste man sa kon gudu in alibi mi lop luku den sandisi, de man meke in alibi. Nou een netwerk na lek feita king, de man say up van nodu, de juiste man say up van nodu. If you netwerk swaki mi brada, I klari ere no gudu ere. If ya ba dref kon gudu, da tin fu de man anga sa emoksi, ya tima emoksi, da ala den tima swaki, de man na no one denki, no one plan. Forget it, da wan lotere yo wini. Da ete fu dinap ma in you crew, in you circle. Sasap deal na nga money go om na nga money. Amonda to la si wana de very mana to tegi tak. Hey, kogo bosere, kogo chelere, kogo so. No amano defu make you rise up. No amano de pika tak fa hey, me wan de leka man. Je hebt niemand om naar op te kijken. Je hebt 100 dusun, de mij teken telekak bad. No of de man tek 10 dusun, me 20, de mij ala de man gwe. Dat de man go sukuf badi van tramang. Luku, you circle belangrijk no so you no ma rise up man. No kori, amat sarik sa de mo senigo ina busi de masa bumbutak sneki dape amaka gias nek koti ama benja. Ama is don gewoon ama libi ap chimango go mek sneki beta man. Ama senigo kota podo bonga masatak te kota podo bonga abonga sut kong akakiri. Ama ne tegi da go knaps coin ama senigo dus na de wicked sa nat bepaalde mij doen aan je. Zij de man die up money. Of die u denk tak de man up money. Want we love de man de. I denk de man up money dat a yuru doro. Dat je tak swakkeling. Maar de man die abi. Zij de mek aitranga fuso wa man langa wa anugi wa man die nabi tak opo kontu. Teleurstelling sois kalen sois amalangi 20 maar ala 20 maar stelle maar teleur. Mi op man sabe kwam ik batte ma be kori kwam de ma baka futu be weti de ma bige dry na tap tempo de ma na dry de ma dry bedreig mi ma sa de ma be kwam na ni de sa ma ta ga ik gaan doen ama dry tro ma afia ma itara ma ko na model to ma fa de pi in pi de ma se de da het my vier pasito en mi drift ook even tijd hier maar kwam ik bro ik ga kort met je maken met puri college mi omgeving en as talanga teo ko mit nga nyuma no out talanga fi pota mati wala in so maria yo denk dat mi sa sami mek mi na ngale ma ja dat solisi e kenkisma ja trama porengi trama da agu mo denk dat so for al mi ano gado mi no konya konta fu yep alasma ik ben niet verplicht jou te hebben je hebt ook een dat je hebt ook maar sa solis de mij denk zo er en meestal wan gudu ma tegi mi ook dat je mama say gi amada if you wan gudu nom gigis ma money amala if you gigi da fa yo abi yom gi wan gudu ma meestal gili da bombo gili de ma gili ja man oh atagi alo wat er fa babay bay wat er te bagap chiman amay kurutu te na tu batera wag ba tu batera wag gide chiman de boy ba elo ka kadu na amay ata yabe so body sabia ay metegi mama abigi wag abogo ba atra abigi wag fu tu barke du so era ma chifu giwas ma wasensi igado mas ande no bigi so that's me ba de balegi
Etegi. La poti map chegi. Ya ba opti fino fi yep de bara fi nga sa fi ya bo san ibe ko san fi. Ma agudu ma se fi. Boy. Draai long toen al kwam. On bepaalde bevolkingsgroep. In elkaar en maar de maat en pa hip chim chim tu tog sta. Maar mos giwa 20 do som. Als ma pa hip chim chim. Amat efa ma gia money wallet. Yo do one big sanangeng. Ikali go ba iya to ik go do ik investeer ik ba wan jaar ik do dit maar mo game team tem gi wadri do sum mi gi 20 mi gi 3 de bi lay oli do want ci sani ka di rego mi des ma fi mi gi 3 baka fu rek ino ci say do nga mo no plan acte plan ino meki do want sani wel ka di tak want to cross ta skin ma 20 gwe mané khoni da may game team ama be na pe ayero ma meki ko mo bi gi sa yo ba to yo bela baka man mi so dat zou je fino maar reis op. Nou bepaalde tactiek die mij gebruiken in Libië voor zijn. Ja, niet daar. Ja, zijn die dat tegen gewoon winkel dat amateur zijn die 2 SRD, maar maar ze zeggen 1,99 dat daar is maar dat die zijn zoveel. Daarom mij naar 1,99 dat kan ook 2 SRD doen. Hij daar mij play. Ai. Cosa ma Libië is jongen. Maar no tum silanga. Pour ce qui pour de mo da Europa. Kodra wan Europa season, misitaki la nga tori, gatori mo. Ja, tuurlijk. Dus if you want one part 2 na nga kosa, laat het even lezen in de comments, hè, een part 2 met kosa. Dat we bong dat go in Europa season. En want this ugi in Pagara season. Dat is een naratatatatatat tori gi non-stop. Isabi toch? Lobby na nga ala den plan for you. You know, de jatum sila nga moro, ya bif go ina kouru baka. Ja, daar liggen er pakken sneeuw, joh. Succes ermee, joh. Modef mi jay na ko ina. Dankjewel, joh. Kom die mi waran jay tere. Ja, dat is het. Moet je pakken niet, bro, sowieso. Ja, maar Suriname. Ja. En je staka is inaski ito op je erkedreja makosa. Ik moto inaski. Kemines met je service van. Ja, klopt, man. Ik zweer dat ook. No, maar dat is live, man. Heel veel succes. Nogmaals, Olo, dankjewel voor de uitnodiging sowieso. Big up alles, man. De kijkers. Is niet live, toch? Oké, je gaat nog editen en alles zo. Oké, maar goed. Nou, wou gides maar prijzen. Kom gides maar lala. Kom gides lala, hè? Oké, maar nou, shout-out aan de mensen die kijken. En ja, dan we choose. If you want to listen, je dan volg Kosa Muziek. Don't forget if je volgt Kosa Muziek. Is mijn nieuwe YouTube kanaal, dus daar kan je allemaal liederen vinden en alles waarmee ik kom. Ja toch? Instagram Kosa Nostra 189. TikTok Kosa Nostra 189. Yes, man. Ja, man. Support your boy. Ja, man. Kosa, Gitori. Ja, take ja ime flinky me Gitori. Pagara season. Boom. Ja, blijf ons volgen. Dag. Markie percent. Again. Skip Delphi. Boy, Over the young. Every they Saturday. want see me fall. See me Ma te lo radio. sabi ka na barki prosensi. Olu they want see me fall. Ma te lo sabi ka na barki prosensi. They want see me fall. Over the young. Ma te lo sabi ka na barki prosensi. Olu they want see me fall. Ma te lo sabi ka na barki prosenja.